Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kalimang aldo ning kekatang pamagsadya at nobena king Immaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. Uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Nga mu na keni, o Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, bang dumatun ing sablang nanu. At ibayu meng mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a pepasala king pusu ra ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami murin niting mal a Espiritu, mabiasa king dapat king matulid, at mitutula king e mu nanung ligaya na, king uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun misyun kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangana itang grasyang ikabie ku, at makapanatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Itangan pu. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampong tau. King mipnung kapakumbaba, pupurian da ka't gagalangan anting Indu ning mengabus kaku. Aking bista Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawa, pamalsinta na, kagalangan ampong pamenyaun a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungad ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli niti, matulid ping bina ing payampun kung dumurup keka. Ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan. King uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan matibe ing kapanaligan ku keka. Papagngidapatan mu kung matungge anak mu. Ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nawangnan kaniting nobena. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kalimang aldo. Itangan pu. O maslag at masalang bulan, Mariang kalinis-linisan, makitutula ku keka, ampat mung ing misteryo ning wagas a pangapalyari mung tau, ya ing meging mula na ning kasngawan ning mabilug a yatu. Pasalamatan ke't panuanan ing mal a Santisima Trinidad a misaplalat minuan keka. Lain pagamu-amu ku pu keka, king pakiabut mu sa kaku ing mal a grasyang ikabiasa kung magsamantala at makinabang king mal a pamailasan at kamatayan ning mal a Anak mu. At e sa mayalang kwenta, mayalang kepakanan kaku ing mal a daya nang misalwak king krus. Nune mituntun ku sang king pamanyapat king kabanalan, at kamtan ku sa ing kakung pangakabus e alang angga. Ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka kayakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka kayakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang yausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Birhen kang e mimusingan ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Ipanalangin mu kami. Pamamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Panalangin. Itangan pu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari mu nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautan na ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis, alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung Anak, pagkalam mu naman sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagum ke keka, kaybat niting bie malinis at alang sala. Ditmu man, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Panalangin king Santa Iglesia. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, Balikdan me sa pu karing mata mung pamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong apasngawan king amanu ampong mayap a alimbawa ding panibala na. Ba yang miras king sadsaran ning bie a alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning kekang Santa Iglesia. Manyawad lugud ampong pakalulu. Manga ipanabang mu kekami ing kaydunan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Yan nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magsadya tana pu king Santa Misa. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding mig-sponsor kaniting nobena ning Immaculada Concepcion. Bert and Paul Mariano at Emmanuel and Nerissa Trinidad. Birthday Thanksgiving, Father Francis Dizon, Eduardo Canlas, Zoraida Lusung, Teresita Canlas, at Mafe Balucio. Para king malaguang kapaldanan dari Jennifer at Kurt Serrano, Bernita Fabian, Maribeth Vargas, Warren, Noemi and Aaron Mangyo. Speedy recovery, Father Marius Roque, Bernie Mariano, at Fe Manalang. Anti mu rin para karing kaladua dari Domingo Senior, Maxima, Rosario, Natalia, Natividad, Reynaldo, Javier Senior, Joselito, Girly, death anniversary, Angelina, 40 days, at Pasita. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu, Among. Kabang pagsadyan tayu pu ing pesta ning Immaculada Concepcion, king aldo pung iti, gaganakan tayung patron ning misyun mabilug a yatu, metung a pari, i San Francisco Javier. E ya miras Pilipinas, pero miras ya pu king Japan, e. Ampo king Hong Kong. At itsurang king Hong Kong ya pu mete i San Francisco Javier. At ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ikang minaus kang San Francisco ban maging metung a dakilang misioneru, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang minaus kang San Francisco ban tuki karing bakas mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minaus kang San Francisco at tinaid kayang ipakilala ning ebanghelyu king marayung aslagan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O mayupayang Ibpa, kapamilatan ning pamanaral nang San Francisco Javier, linapit mo ring dakal a bansa keka. Ibie mu ing kayang sigasig miyatad king mayap a balita karing sablang maniwala keka. Ban ing Iglesia mu magsaya ya king alang tuknang a panyulung na mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Datang ing aldo nung kapilan ding tau ikanta re iting dalit king bansa na ning Juda. Atin keng siudad at iti matatag ya. Ing Dios mismu ing magbante karing pader na. Ding pasbul ning siudad kekayu lang ibuklat, at pabustan yung lungub ing bansang tapat, ing bansang darapat mayap. Ika Ginu, ing babie ganap a kapayapan karetang tutupad king kekang kaburian, at keka ibibili ra ing karelang kapanaligan. Manalig kayu king Ginu king kapilan pa man, yang mamingwang parati kekatamu ngan. Sildak na la retang palalu, Lesak ne ing matibe rang siudad, at digsa keyang pader king alikabuk. Detang meyalipit, ngeni lalakaran da ne, at daramusakan karing bitis da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na, at alang angga. Masanting e palak ing manalig king Ginu, kesa king kaparang tau. Masanting e palak ing manalig king Ginu, kesa karing pamuntuk da ring tau. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ibuklat yu la ring pasbul ning templu, lungub ku at pasalamat king Ginu. Iting pasbul ne ning Ginu, deta mung makatuliran ilang deti daralan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam, layun mu kung pepagtagumpayan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa, ibat king templu, tanggap yang kanuanan. Ing Ginu ing Dios, meging malam ya kekatamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ikulait mung masikan ing mayap a balita, ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung sikanan. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, E bala namung taung mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub ya king kayarian na ning Dios. Nune reta mung tutupad king kaburian nang Ibpa kung atsu banua. Uli na nita, ing balang metung a makiramdam kareting amanu ku at tutuparan na la, mengari ya king taung biasa. Telakad ne ing bale na babo ning batu. Linagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita. E ya miragsa, uling makatalakad ya babo ning batu. Dapot ing balang taung makiramdam kareting amanu ku at kaybat e na la tutuparan, mengari ya king metung a taung mangmang. Telakad ne ing bale na babo ning balas. Linagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita, at miragsa ya, at makapangilabut ing pangabagsak na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Mayap a morning pu kekayu ngan sa lahat. Alam niyo po, nasusukatan namin ang closeness niyo sa aming mga pare sa pamamagitan na ng kung paano niyo kami ina-address, how you address us. Na pag pumunta kami sa isang tindahan, lalo nung bata-bata pa po ako, Pag sinabi ng tindero o tindera, "O, pogi, nanu ing keka?" Ibig sabihin, di po kami kilala niyan. Ngayon po kasi pag pupunta na ako sa mga, kahit sa hardware diyan, "O, kuya, nanu ing keka?" Ngana, kuya. Kaya, "Bap, bap," ngara, "Bap, nanu ing keka?" Ngana. So, hindi ako kilala, no? Pag pumunta po ako sa mga, di ba, pag magmimisa ng patay, tapos merong sisigaw, "Dara, atyu na ing pari!" Na, ibig sabihin, hindi malapit sa akin yung ganun. Sa aming mga pari, pag sinabi lang, "Nandito na yung pari." Ngayon, pag pumunta kami sa isang okasyon, "Ay, nandito si Father." Keti Kapampangan, "Atyu na i Father." Siguro medyo meron ng konting ugnayan sa pari, pero hindi ganun ka-close. No? Pero pag tinawag na, "Ay, atyu na i Among," ha, posibleng medyo malapit na siya. Malapit na sa pari. At meron pang gauge diyan. Pag sinabing, "Andito na si Among Serrano," medyo malayo-layo pa rin. Pero pag sinabing, "Atyu na i Among Arnie," siguro medyo mas dikit na yan kung Among Arnie. At pag sinabi ng, "Andito na si Among Pogi," siguro mas super close na yun. Nakikipag-joke na. So, hindi ko mo ina-address ng ganon. Eh, dikit na. Dikit na. At ito pong ating ebanghelyo ngayon, eh, it talks about relationship. Yung relasyon ng Panginoon sa tao. O, relasyon ng Panginoon sa atin. Yung sinabi niyang, hindi lahat ng tumatawag sa kanya ng "Lord, Lord, Lord" ay mapapasok sa kaharian ng Diyos. Kasi hindi naman lahat ng tumatawag ng "Lord, Lord, Lord" sa kanya, eh, ka-close niya, kadikit niya. Mayroong baka diyan, eh, pinupuntahan lang pag may kailangan. Mayroong diyan pag susumbatan siya dahil maraming problema ang mundo. Wala naman talagang pinagsamahan. At siguro pong magandang tanong sa atin, sa sarili, ikaw, close ka ba kay Lord? How close are you to the Lord? No? Ito pong ating unang pagbasa, eh. Nakakatuwa, eh. Kasi si Isaiah, pinapakita niya kung gaano ka-close ang Diyos sa Israel. Paano niya nilarawan na close si Yahweh sa Israel? Kasi si Yahweh ang magbabantay sa kanilang pader. Ba? Sosyal, no? Just imagine, si Yahweh pa, ang Diyos pa, ang tagabantay nila. Sino pang tatalo doon? Pero how, ganun nilalarawan ni Isaiah, no? At tayo rin, no? Gaano ba tayo ka-close sa Panginoon? Sa pagiging close sa atin, eh, nakikita rin natin kung paanong binabantayan tayo, no? Kaya isang kaibigan na malapit na malapit, na ano man ang ating nararamdaman, eh, naibabahagi natin sa kanya. At through thick and thin, hindi nag-iiwanan. Di ba? Ganyan po yung magkaibigan, di ba? Na walang iwanan. At ang ebanghelyo po, inilalarawan ng Panginoon kung sino yung mga dikit at close sa Kanya. Ang batayan niya sa closeness sa Kanya. At sabi niya, yung mga nakikinig sa Kanyang salita at ito'y Kanyang tinutupad. Itong mga taong ito, ang dikit na dikit sa Kanya, na ang Kanyang sinasabi ay hindi lang papasok dito, tapos lalabas na sa kabila. Kundi ang tunay na dikit sa Panginoon ay yung mga action men and women na kung anong sinabi, tinuro ng Panginoon, hindi mananatiling teorya, hindi mananatiling salitang lumilipad sa ere, kundi dumadapo sa kilos at gawa. So ulit, kayo po, kumusta? Close ba kayo ni Lord? Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating idulog ngayon ang ating mga kahilingan, tayong mga malalapit sa puso ng Panginoon. Sabihin natin, "Ginu, datang na sa ing kayarian mu." Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing bihag ning bisyu king balang maragul a syudad, agad da sanang akabyusan iti, at akamtan pasibayu ing karelang makataung dangalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing anggang syudad mabilug a yatu, ating lugal da ring tutung pakakalulu. Deting tau agad da sanang manakit metung a tune at disenteng pibale-bale. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing Kristianong magsalitang dakal dikil king ebanghelyu, dapot e misasane kaniti. Agad da sanang apansinan iting kakulangan at karelang larinan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para kekatamu ngan, manatili ta sanang babie pansin king panyatang nang Kristo kekatamu, king balang malilyari, at king balang taung akakayarap tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, datang na sa ing kayarian mu, kapamilatan ning pamisaup-saup ming mitalakad kaniti kambe mu, karing kekeng pusu, at karing anggang makatau ming syudad. Ikang mabibie at magari, mangga man kapilan. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi kaniting kapiesta nang San Francisco Javier. Anti na ning ing sigasig na para king kaligtasan ning meto ketawan, dela na angga karing sikote ning yatu. Ikami man sana maging mayap na keng talapatutu ning ebanghelyo at miras king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Cristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni pananayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Kapakumaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king balan a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lawan nang Kristo. Karing pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu na espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu la. Ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at manpat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bue. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Birhen Maria Immaculada. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O kalugud-lugud a Ibpa, iti sanang Eukaristia, katmuan na kami king mismung lugud a minye inspirasyun kang San Francisco Javier, ban magobra para king kaligtasan da ring sabla. Saupan mu kaming mibie-bie king metung a paralan a migit karapat-dapat king pangayaus ming Kristiano, at kapamilatan na niti amana ming bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Miyari ne ing kekatang kapagmasusyan a metanak king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Ave, Ave, Bayu pu ing mikawa-kawani, mampang tamu mu pung short prayer, i Girly pu, death anniversary na, dati ya pung choir member ngeni, ne? Ipagkalub ing alang kapaynawan king kapatad ming i Girly, O Ginu, ing alang anggang sala, sunlag sa kaya. Mipanayan sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua na ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no ngan sana king kapayapan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.